Esperanto. Bienvenue, bonvenon. Esperanto Magazino, numéro 353, numéro 353. Nous sommes le 27 mai, la 27 de mayo. Esperanto Magazino, c'est une heure d'actualité, de découverte, de rencontres, de reportages, de création, de musique et de littérature autour de la langue internationale espéranto, mais plus largement autour des langues et des cultures, des échanges et de la solidarité internationale. Esperanto Magazino estas unu ora elsendo parte en Esperanto, parte en la franca. Ni parolas pri la internacia lingvo, sed ankaŭ pri aliaj temoj. Vi povas aŭskulti nin ĉiujn lundon de la 20 ĝis la 21 vespere en kanalsud.net. Ne atendu por aliĝi la Telegram-kanalon ĉe Radio Forumo. Vi ankaŭ povos reaŭskulti la podcaston en toulouse.oco.net. Vous pouvez nous écouter tous les lundis soirs de 20h à 21h sur Canal Sud 92.2 en région toulousaine et sur canalsud.net partout dans le monde. N'hésitez pas à nous rejoindre en direct sur notre canal de discussion Telegram, @radioforumo. Vous pourrez aussi nous réécouter en podcast sur toulouse.oxeo.net. À la technique ce soir, Inès et Nico, et dans le studio aujourd'hui, Étienne, Saluton. Fritzo, Saluton. et moi-même, Saluton al ĉiuj, kiel vi fartas? Bone. Bone. Ankaŭ mi bone. Estis la lingvo forumo. Iomete bone por vi. Iomete? Kiel iomete? No, vi diris bone. Mi pensas ke eble ni ĉiuj ankaŭ hodiaŭ iomete lacas pro la lingvo forumo hieraŭ, ke ni estis la tutan tagon en Saint-Cernin. Yes. Donc, au programme ce soir, quoi de neuf, Kio Novas, une rubrique sur la chanteuse Chiara, rubrico pri la cantisto Chiara, une rubrique sur le rassemblement polyglotte, rubrico pri polyglotta conveno, et bien sûr l'agenda pour finir. Comme d'habitude, nous vous faisons découvrir de la musique en espéranto, de tout style et de tout pays, grâce à notre partenariat avec le label indépendant Vinyl Cosmo. Tout de suite, nous écoutons Nek Viro Nek Virino de Armel Amio, issu de son album Desertoi. La vivo la jaroj pasas, ĉio fluas perfekte ĝusta. La feliĉo preskaŭ estas ĉe miaj fingroj, sed mi subite spertas senton vertigas mi, kai io misas, eble iros malbone, mi sentas tion. Sekundon poste, jen mi kuŝas con la visaggio sur la tero, nec viro, nec virino, mi vere ne plu estas io mi faris. Kai io misas, eble iros malbone, sentas tion mi faris.
misas, eble iros malbone. Nec vir, nec virino, nec vir, nec virino, nec vir, nec virino, nec vir, nec virino. Kio novas? Quoi de neuf? Quoi de neuf? Kio novas? En messaggio, ocase de la Internazia Tago de Familioi, la 15 de maio, UEA emphasis la gravetson de familioi kiel fundamenton de socio kai antaŭenigantoj de pozitivaj ŝanĝoj. Pro tio, che UEA celas per Esperanto garantii tutmondajn lingvajn rajton kaj krei lingvan ponton inter diversaj lingvoj, ili aldonis al la rezolucio de la 70 Generala Asembleo de UNO, che politikistoi, o politikoi kai programoi por subteni familioin devas inclusivi lingvain politikoin. La messaggio substrecas che familioi estas conservantoi de lingvoi kai ili raitas usi kai disvastigi sian lingvoin, kai havi aliron al educado kai publicae servoi en lingvoi kiuin ili comprenas. Dans un message à l'occasion de la Journée internationale des familles, le 15 mai, l'UEA a souligné l'importance des familles en tant que fondement de la société et instigateur de changements positifs. l'UEA vise à garantir les droits linguistiques mondiaux à travers l'espéranto et à créer un pont linguistique entre différentes langues. Dans cet esprit, ils ont ajouté à la résolution de la 78e Assemblée générale des Nations unies que les programmes de soutien aux familles doivent inclure des politiques linguistiques. Le message souligne que les familles sont les gardiennes des langues et qu'elles ont le droit d'utiliser et de diffuser leur langue et d'avoir accès à l'éducation et aux services publics dans les langues qu'elles pratiquent. De la oka gis la 12 de maio okazis la Europan Kongreson kaj la junularan eventon Brezzo en Strasburgo. 600 homoj venis por partopreni al la prelegoj, atelieroj kaj koncertoj. Do, ni aŭdis la voĉojn de Kaito, Johnny Mo, Tim, Clarissa, Guillaume Armide, kaj inicialoj Dozzo. Sen ni atendas la venontan semajnon por paroli al vi pri niaj spertoj en Brezzo, ĉar ni ankoraŭ havas multaj Havas multe por diri multe por ĉifoje. diri. Du 8 au 12 mai a eu lieu le Congrès européen d'Espéranto ainsi que l'événement Jeunes espérantistes Brezzo à Strasbourg. Le congrès a réuni plus de 600 personnes venues participer aux conférences, ateliers et concerts. Nous avons ainsi pu entendre en live les voix de Kaito, Johnny Mo, Tim, Clarissa, Guillaume Armide et Initialoi Dozzo. Mais nous attendons la semaine prochaine pour vous parler plus en détail de notre expérience à Brezzo. Hieraŭ, Esperanto Kulturcentro partoprenis la 2022 eldonon de la Lingvoforumo en Toulouse, evento kun pli ol 3 jardekoj da historio, kiu inspiris foirojn de la sama koncepto en amaso da urboj de Francio. Ĉi tiu forumo celas kreskigi respekton al ĉiuj lingvoj, ĉiuj akĉentoj kaj ĉiuj kiuj parolas ilin. Ĉiujare, ĉi tiu subĉiela festivalo malfermita al ĉiuj kunvenigis pli ol 60 budojn prizorgitaj de parolantoj de la prezentitaj lingvoj. Krome, muzika animacioj, spektakloj, kaligrafiaj laborrenkontiĝoj,
kaj konversacioj cirkaŭ la armena lingvo kaj pri franca politiko koncerne la lingvojn de Francio kaj la franca. Dum tiu ĉi aranĝo, Fritzo kantis sian originalan kanton en Esperanto. Gratulon, Fritzo. dankon al ĉiuj. Verda lumo, kaj ni ĉiuj havis la ŝancon kunhavigi Esperanton kun la tuluza publiko kaj malkovri la grandan lingvan kaj kulturan riĉecon de la loĝantoj de la urbo. Ni povis ĝui ankaŭ diversecon da pladoj el la tuta mondo, danke al la gustumoj ofertitaj ĉe pluraj budoj. Mi havis neniun. Vi manĝis neniun? Mi ne trovis. Mi devis pagi por Vi ne havigi. aspektas sufiĉe afabla por Eble. Tuj apud ni estis la meksika budo, kaj ili havis kelkajn senpagajn manĝojn, mi pensas. Kaj la barata... Mi memoras kiam Mobo alportis manĝaĵo kiu li trovis, kaj ĉu ne estis vi kiu rekte Kio? Eble. Do, hier, Esperanto Kulturcentro a participé à l'édition 2024 du Forum des langues du monde à Toulouse, un événement avec plus de 30 ans d'histoire qui a inspiré des foires similaires dans une multitude des villes en France. Ce forum vise à cultiver le respect envers les différentes langues, les différents accents et tous ceux qui les parlent. Cette année, cette fête en plein air ouverte à tous a rassemblé plus de 60 stands tenus par les locuteurs des langues présentées. Il y avait des animations musicales, des spectacles, des ateliers, des calligraphies, des conversations autour de la langue arménienne et sur la politique française concernant les langues de France et le français. Lors de cet événement, moi, Frédéric, a chanté sa chanson originale en espéranto Verda Lumo, et nous avons tous eu l'opportunité de partager l'espéranto avec le public toulousain et de découvrir la grande richesse linguistique et culturelle des habitants de la ville. Nous avons également pu profiter d'une diversité des plats de partout dans le monde grâce aux dégustations offertes par plusieurs stands. Mais Étienne a dit qu'il a rien trouvé auparavant. Moi chez les Indiens. Il y avait des prix dessus sur la nourriture. Vous avez demandé avant de vous servir au moins, j'espère. Tu n'avais pas l'air assez gentil pour qu'on t'offre de la nourriture. Qu'est-ce qui était votre meilleure expérience là? Le stand hindou, j'imagine. Indien. Ok. Indien, oui. Indien, oui. C'était très... Oui, c'était super bon. Bon, déjà, ils nous ont offert de la nourriture gratuite. Ils nous ont proposé d'en manger encore plus la semaine prochaine dans un événement qu'ils organisent. En tout cas, vous pouvez retrouver tous les liens ce dont on a parlé sur toulouse.oxeo.net à la page de l'émission du jour. Et tout de suite, on écoute Amplifiki, Porciam, de l'album Tout est Negravas. Exterminor pluvo en nur la flor. Ĉiuj kvar sezonoj jam memorigas min pri okazaĵoj restanta en la kor. Strange kiel multe nu samas postŝanĝi. Neniam fuĝas mi, ofte se teruro grandegas en la viv. Ĉia ebla helpo forestas tiom pli.
kuri nur for the G.O.G. Porque vi min compreno, li bone ekte nun. Sen mi vin rakontos, vi mia ena vol. Ne motos mi se igios, veraggio la maljoy. Sed poste io grava, por ciam estos for. Rencontre. Rencontre. Rencontigio. Rencontigio. Saluton carai, mi revenis de la poliglota kunveno en Praho, lasta mardo nocto. Mi esperas che mi ne tro mankis al vi. Evidente mi mankis al vi. Mi legis viajn messaĝojn sur la Telegram grupo Etienne Fans. Bonvolu revenu, ne plus necesas aŭskulti la sendon sen vi, redonu Guillaume Meurice. Yes, estas mia dua nomo, estas mia dua laboro, kiam mi ne estas en Toulouse. Ne hezitu eniri tiu grupo, ni jam estas unu. Salut les amis, je suis revenu du rassemblement polyglotte de Prague mardi soir dernier, donc j'étais pas là la dernière fois. J'espère que je ne vous ai pas trop manqué. Évidemment que si. Je les ai lus, vos messages sur mon groupe Telegram de fans, je vous remercie d'ailleurs. Reviens, je t'en supplie, ça ne vaut plus le coup de t'écouter sans la radio sans toi. Rendez Guillaume Meurice, donc c'est mon deuxième nom si vous le saviez pas. D'ailleurs, n'hésitez pas à rejoindre mon groupe Telegram de fans, hein, on est déjà 1 dessus, donc allez-y. Sen nun ni parolu pri la poliglota kunveno mem. Mi komencu per la pli grava informo. Ni estis pli ol 800 homoj. Ne estas ŝerco, estis pli ol 800 gastoj por ĉirkaŭ 10 organizantoj kaj helpantoj. Jes, ne estas tiel ekoco eventoj. Ĉu vi scias kiom da homoj ni estas en nia eventoj mezume ĉe ekoco? Yes, tre multaj. Mi ne vere rajtas diri, sed indiko, kiam estas pli ol 0 homoj, ni estas feliĉaj. Mais maintenant, parlons du rassemblement polyglotte lui-même. Commençons par le fait le plus marquant, nous étions plus de 800 personnes. Une légion, quoi. Et c'est pas une blague, hein, il y avait vraiment plus de 800 participants pour 15 organisateurs et aidants. Et bien sûr, c'est sûr, ça change les événements des Kotso. Sans vouloir être méchant, vous savez combien on a de visiteurs en moyenne à nos événements? J'ai pas vraiment le droit de le dire, mais un 10, quand il y a plus d'une personne, on est content. Hein. Evidente, ne estas la sama, ĉar ne estas esperantista evento, estas ĉiuj lingva evento, do estas iom pli facile trovi homojn. Tamen estis kiel ĉiu jaro organizita per ECI, Slovaka Esperanto-Asocio bazinta en Nova Dumnica. Tien mi iros por la dua parto de mia volontulo. Mi uzas tiu rubriko por denove danki ECI, kadre de tio mi iris por helpi. Estis tre amuzas, eĉ se estis ankaŭ tre laciga. Bon, évidemment, c'est pas pareil cet événement-là, parce que ce n'est pas un événement espérantiste uniquement, c'est un événement polyglotte, donc ça élargit le spectre. Cependant, c'était organisé comme chaque année par ECI, une association bel et bien espérantiste slovaque basée à Nova Dumnica, et c'est là-bas que j'irai pour la deuxième partie de mon volontariat. J'utilise cette chronique pour parler et les remercier à nouveau. C'est dans ce cadre que je les ai rejoints à Prague pour les aider. C'était très cool, mais c'était aussi très fatigant. Mi ankaŭ povis renkontigi denove Lea, kiun estis ĉe Koco ĝis marĉo. Marto, pardonu. Ni kunloĝis en hotelo dum la tuta kunveno. Ni gustumis la ĉeĥa gastronomio, kiun mi vere tre ŝatis. La ĉeĥoj estas kiel mi. Ili tre ŝatas viandon kaj panon, sed malpli legomojn kaj fromaĝojn. Do, mi ŝatas vin ĉeĥoj. Ĉeĥuloj.
Provis restauratio, kiun proponis nur veganaj versioj de tradiciaj ĉeĥaj manĝaĵoj kaj estis tre mojosa. Tion mi ankaŭ ŝatus. Mi rekomendas al vi. Mi ne Kiel- memoras kiel la nomo, vegano. sed vi povas dementi por vi. Tamen mi malpli ŝatis la ĉeĥan restauraciestrojn. Ili ridetas multe, sed ĉiam renverse. Vere, kiam oni eniras restauracio, oni povus kredi ke ili pensas fek, estas gastoj. Aparente estas kultura, en Ĉeĥio oni ridetas nur kiam estas vere necesa. Donc j'ai aussi pu retrouver Léa qui était volontaire chez Ekotso jusqu'en mars dernier et qui maintenant effectue la deuxième partie de son volontariat chez Ecei. Nous avons partagé la même chambre d'hôtel. Nous avons essayé la gastronomie tchèque et j'ai adoré. Les Tchèques sont comme moi, ils aiment la viande, le pain, ils aiment moins les légumes et le fromage, c'est moins leur truc. On a d'ailleurs essayé un restaurant qui ne faisait que des reproductions véganes de plats traditionnels et c'était assez bluffant. En revanche, j'ai moins aimé les restaurateurs tchèques. Ils sourient beaucoup, mais toujours à l'envers, c'est comme ça. C'est vraiment quand tu entres dans un restaurant, t'as l'impression qu'ils pensent oh non, des clients. Bon, apparemment, c'est culturel. En Tchéquie, on ne sourit que quand c'est vraiment nécessaire. Et bon, je n'étais pas quelqu'un de nécessaire, visiblement. C'est similaire en Allemagne, je dis. Ah, moi, je suis pas sûr. Bon, pour résumer, c'était chouette, quand même. Et vous avez pensé quoi du Polyglot Gathering de Prague? Ah non, c'est vrai, vous étiez très pas. bien, très bien. J'ai eu l'opportunité de ne pas y aller. En fait, j'étais tout seul à y aller parce que voilà. Oui, ça pourrait être très bien, je pense. Ouais, c'est dommage. Bon, du coup, on ne pourra pas faire cette rubrique discussion libre parce que j'ai déjà parlé tout seul et vous n'avez rien à dire sur le sujet, donc on va passer à la musique. Oui. Alors, la musique, c'est Amindai, Tiella Mondo Iras, de son album Amindai. Et inspiré de la chanson très connue. Mercredo sabato, mardo yaudo caidi mancho, y en milito y en la paxo, y en infano cum alzado, la misilo y presca ufalas, la colombo y mal consentas, estas tiel. Y el virino que unesidas, charla boro chiamestas, cae la patro que une alvenas, charla poche estas mal plena. Onda mano y que construas, cae la lía y que detruas, estas tiel. Sonoras, cayo joro y que silentas, multa y homo y que rápidas, yam la lia tago venas, ni profitula momentum, charla vivo ne atendas, estas tiel. Lungo mercredo sabato, mardo yaudo caidi mancho, y en milito y en la paxo, y en infano cum alzato. La misilo y presca ufalas, la colombo y mal consentas, estas tiel. Por mí
ci, iras por li. Irás por mí, irás por mí. Irás por ci, irás por li. Belichon por vi, belichon por mi, belichon por ci, belichon por ni. Belichon por vi, belichon por mi, belichon por ci, belichon por ni. Plej verŝajne vi ja scias, ke ĉi merkredo okazos la koncerto de Chiara, organizata de Egozo. Kaj eble vi, karaj aŭskultantoj, ne ankoraŭ bone konas ŝin kaj siajn muzikojn. Tial ni uzos la oportunon rakonti iom pri ŝi dum ĉi tiu elsendo. Vous savez probablement déjà que ce mercredi dernier a eu lieu le concert de Chiara que nous avons organisé. Et peut-être que vous, chers auditeurs, ne connaissez pas encore assez Chiara et sa musique. Voici l'occasion pour nous de vous parler d'elle pendant cette émission. Chiara estas muzikisto el Italujo, kiu kantas en la itala kaj Esperanto. Ŝi studis klasikan gitarudadon kaj publikigis 3 albumojn en la itala inter 2009 kaj 2017. En 2017, ŝi ankaŭ faris komedian serion en ŝia YouTube-kanalo nomita Le Disavventure di un cantautore femina. La misaventuroj de kantverkistino. La serio en la itala rakontas defiojn, kiun verkistino renkontas, kiel ekzemple mankos da inspiro en stilo simila al tiu de Le Rire Jaune, la flava rideto. Chiara est une musicienne italienne qui chante en italien et en espéranto. Elle a étudié la guitare classique et a publié 3 albums entre 2009 et 2017 en italien. En 2017, elle a également créé une série comique sur sa chaîne YouTube nommée Le Disavventure di un cantautore femina, les mésaventures d'une compositrice. La série raconte en italien les enjeux et défis d'une compositrice ainsi que l'absence d'inspiration dans un style similaire à celui de la chaîne Le Rire Jaune. Ŝia unua Esperanta albumo, Blua Horizonto, el 2019, estis rezultato de grandskala kunlaboro kun muzikistoj el pluraj landoj,
La cantoj estis enregistritaj kaj en Italujo kaj en Novjorko. Laŭ ŝi Esperanto interesis ŝin kaj pro ĝiaj idealoj kaj pro ĝia internacieco. La fakto ke ĝi estas egaleca kaj permesas al ŝi libere esprimi sin. Dum tiu tempo ŝi ankoraŭ ne frue parolis Esperanton, sed jam sciis tre bele kanti en ĝi. La tradukado de la teksto al Esperanto estis farita de Gianfranco Molle kaj Renato Corsetti, kiu, se vi memoras, ankaŭ kontribuis la svahilan poemon kiun vi aŭdis antaŭ kelkaj elsendoj ĉe ni. Son premier album en espéranto, Blua Horizonto, publié en 2019, était le résultat d'une coopération de musiciens de plusieurs pays. Les chansons étaient enregistrées à la fois en Italie et à New York. Pour Chiara, l'espéranto était intéressant aussi bien pour ses idéaux que pour son aspect international, son équité, et lui permet également de s'exprimer librement. À ce moment-là, elle ne parlait pas encore couramment espéranto, mais pouvait néanmoins le chanter de façon magnifique. La traduction du texte en espéranto était faite par Gianfranco Molle et Renato Corsetti, qui, si vous vous rappelez, avait traduit pour nous un poème en swahili il y a quelques émissions. La prochaine chanson, c'est cet album, Blua Horizonto, et s'appelle Kiel la neĝo. Mi nun atendis nenion novan, mi pensis ĝin iam skribita en la doloro, perfekte mortas la desobira lia amo. Malantaŭ miaj ŝultroj la rozo ne ekfloras plu, kiel la neĝo alŝvebas kun libero plene en la koro. Naskiĝas bela celo nun, kaj mi ne devas iri for. Mi povas resti tie ĉi, senti surŝultre la kuraĝon danke al la real. Se la naturo plurobla estas, mi kredas jam foruzi ĉion, kaj la konfuzo de emocio neprogramita ĝi min surprizis, ŝvebante plu sur ŝnuro. Kaj ĉu sin do nun aŭ ne, kiel la neĝo alŝvebas kun libero plene en la koro. Naskiĝas bela celo nun, kaj mi ne devas iri for. Mi povas resti tie ĉi, senti surŝultre la kuraĝon danke al la real.
Poste, en 2021 aperis unuapa canto nomita Mosaiko. La titolo estas metaforo pri la societo kaj la mosaiko kiun homoj formas en komunumoj. La canto estis tradukita al Esperanto per interlingvistika profesoro Federico Gobo, kaj eĉ estas profesia muzikfilmeto pri ĝi sur ŝia kanalo kaj ĉe Venil Cosmo. La muzikvideo estas tamen en la itala, ŝi cantas en la muzikvideo en la itala. Do la lipoj foje malkongruas al la teksto ĉe Venil Cosmo, ĉar la sono estas esperanta kaj la lipoj movas itale, kaj mi tute ne komprenis tion unue. Sed krom tio estas tre profesie farita. Plus tard, en 2021, apparaît un single nommé Mosaiko. Le titre est une métaphore sur la société et la mosaïque formée par les communautés. La chanson a été traduite par le professeur d'interlinguistique Federico Gobo et le clip de cette chanson est disponible sur ses réseaux et ceux de Vinyl Cosmo. Et tout de suite, nous écoutons donc Mosaiko de l'album du même nom, toujours de Caro. C'est un single. Purpur kaj blu, verterbara, cupra kaj ruĝa Venecia, angul vidpunkt kaj perspektivo varianta nun. Ni malfidemas tiel forte kaj timeme pri la estontec. Vide al vi retrovas parton eĉ mi de mondo kiu daŭras plu. Je mosaiko floras. Ni estas la parto plej bona de nia universo kiu ŝajnas disfali. Ni estas la salto kiu brulas la asfalton kaj lasas polvon surtere. Jen kunpartigo, jen mia mantro de amo. Memorigindas livido racconta, vive verkenda kaj kune. Jen alchemio d'equilibroj, ruĝfadene ire sur la voj. Vide al vi retrovas parton eĉ mi de mondo kiu daŭras plu. Jen mosaiko floras. Mosaiko floras, mosaiko floras, jen mosaiko. Estas la parto plej bona de nia universo kiu ŝajnas disfali. Estas la salto kiu brulas la asfalton kaj lasas polvon surtere. Jen kunpartigo.
Plej nova estas ŝia albumeto Nuda, en kiu ŝi tute ne uzas gitarludadon kaj kantas nur kun akompano de piano. La celo estis venki la novan defion kreante tre intiman arton dume. La albumeto enhavas 4 kantojn, el kiuj 2 estas neniam antaŭe vidita kaj 2 estas refaroj de jam eldonitaj kantoj. L'album le plus récent de Chiara s'appelle Nuda. Dans celui-ci, elle n'utilise jamais sa guitare et chante seulement avec l'accompagnement d'un piano. Le but était de relever des nouveaux défis tout en créant une musique très intime. L'album contient 4 chansons, parmi lesquelles on trouve 2 chansons inédites et 2 nouvelles versions des chansons déjà publiées. Et de cet album, vous écoutez Tiu Ci Tempo. Resta senmovami, c'è il porto del fa veloci, chiù mi lascia senarbar malhella, ti mas mi che mangio min la lupo, kai mi rediras che shangi giù mi malfrueune. Mas mi priperto temmi mem en homare plena de alibioi kai se estus fiera mi che l'aglo flugus mia pique sur la frigo nun tiu ci tempo tute mias se mi just vivi tiu ci tempo tu demontras che on mi havas tiu ci tempo tu te mias el canto mild voce sonoras promenato lirle l'ul canteto por adolto e consentantai che ritmigas tempon kai turmenton se eli pericioia ocaseblas se non mia versioia reverqueblas tiu ci tempo tu te mias se mi alcuragias vivi tiu ci tempo tu te montras che on mi havas tiu ci tempo tu te mias serĉas mi la vorton taŭgan kaj la frazon kiu konvinkas nun funebrulla rezignoj. La plej aĉa de la listo estas koro mia en paŭzo iel mia ek ĉiu surstraten tiu ĉi tempo tute mias se mi alkuraĝas vivi tiu ĉi tempo tute montras che on mi havas tiu ĉi tempo tute montras che on mi havas tiu ĉi tempo tute mias iel mia tempo nun. La concerto de Chiara estis la dua kiun ni la Eminezzo kunorganizis. Kun la helpo de Arno ni eĉ publike afiŝis la koncerton ĉe bibliotekoj, drinkejoj kaj vendejoj. Le concert de Chiara était le deuxième que nous, les Minezzo, avons organisé.
Avec l'aide d'Arnaud, nous avons même distribué des affiches dans des bibliothèques, des bars et divers magasins. Tout de suite, nous écoutons la dernière chanson de Chiara, Blua Horizonto, lassù min plucanti. Jem fairo brulanta en mia vivo vundas ci morde iam varmigas mi gin besonas por min senti viva kvankam foje vere malfacilas ofte mi malsparis tempon pri detale tre etaj ofte spertis venton frostan inter miaj haroj lassu min plucanti kaj per plenaj pulmoj ĉi melodion kreantan nun pasion mia voĉo venas ritme kontraŭtempe por surprizi kaj por ŝanĝi la etoson. En puto profunda tenanta surfunde miajn erarojn miajn mispaŝojn mi volas klopodi retrovi ĉiujn aferojn kiuj valoras ofte mi malŝparis tempon por klopodi ŝanĝi min mem tiu tempo pelas for ĉiam malamon lassu min plucanti kaj per plenaj pulmoj ĉi melodion kreantan nun pasion mia voĉo venas ritme kontraŭtempe por surprizi kaj por ŝanĝi la etoson simpla alĥemio kaj turniĝas kapoj aŭtobaton de la manoj sen plio flugas nun la kanto por Esperanto kreskas se ne movas ĉiun mian senton movas ĉiun mian senton. Lassu min plucanti kaj per plenaj pulmoj ĉi melodion kreantan nun pasion mia voĉo venas ritme kontraŭtempe por surprizi kaj por ŝanĝi la etoson simpla alĥemio kaj turniĝas kapoj aŭtobaton de la manoj sen plio flugas nun la kanto por Esperanto kreskas se ne movas ĉiun mian senton movas ĉiun mian senton movas ĉiun mian senton. L'agenda. Agendo. La ocan de junio de la 11 ĝis la 14 okazos inaŭgura ceremonio de la statuo de Lucien Perrer, esperantisto naskiĝinta en la Vardak, Lot-et-Garonne, kiu bicikle vojaĝis de Francio ĝis Ĉinio en la jaroj 1928-1932. Le 8 juin, de 11h à 14h, aura lieu la cérémonie d'inauguration de la statue de Lucien Perrer, espérantiste natif de la Vardak, qui a effectué un voyage à vélo de la France jusqu'en Chine entre 1928 et 1932. Se vi disponeblas semajnfine de la 10 ĝis 16 de junio, venu al nia staĝo en Aruto. La kursoj tie estas malfermitaj al komencantoj kaj progresantoj. Vi povas aliĝi nun per la demandaro en nia retejo toulouse.oceo.net. Si vous êtes disponible le week-end du 15 au 16 juin, venez à notre stage d'espéranto à Arout, dans les Pyrénées. Nos cours sont ouverts aussi bien aux débutants qu'aux intermédiaires.
Vous pouvez vous inscrire dès maintenant en remplissant le formulaire disponible sur notre site internet toulouse.oxeo.net. Le prochain Café des Langues aura lieu demain, le mardi 28 mai, toujours au Café Le Cactus, au 13 boulevard Lacrosse. Alors, à partir de 19h30, venez parler Esperanto avec nous. Ni partoprenos morgaŭ la 10 de majo la lingvokafeon ĉe Le Cactus por informi pri Esperanto aŭ por simple babili pri diversaj temoj en nia lingvo. Venu renkonti nin ekde la 19 kaj duono en 13 Boulevardo Las Crosso. Le prochain rendez-vous mensuel de l'association du Centre culturel Espéranto aura lieu le jeudi 6 juin, toujours à l'envolée, au-dessus de l'Astronef, 3 places des Avions, à Toulouse. La réunion se déroulera à partir de 18h30 et le repas tchatch commencera normalement à 20h30. Rejoignez-nous avec quelque chose à manger, à boire ou à clatcher, si vous le pouvez, pour partager ensemble. La venonta monata kunsido de la asocio Esperanto Kulturcentro estos ĵaŭdon la 6 de junio, jam en l'envolée, super Astronef 3 placo de la aviadiloj en Toulouse. La kunsido okazos ekde la 10 kaj duono, kaj la manĝoklaĉo komenciĝos je la 20 kaj duono. Merci pour votre écoute. Si vous souhaitez en savoir davantage sur l'agenda, rendez-vous sur notre site toulouse.oxio.net. Vous y trouverez également une page sur l'émission d'aujourd'hui avec tous les liens, les références des chansons et la possibilité de réécouter ou télécharger l'émission. Dankon pro via aŭskultado. En nia retejo vi trovos informojn pri la kantojn, ligilojn kaj povos reaŭskulti aŭ elŝuti la elsendon. Ĝis la postvenonta semajno je la oka por nova programo. On se retrouve dans la semaine prochaine. Dans une La semaine seule- prochaine. La semaine La semaine prochaine, on sera là, sur Canal Sud, de 20h à 21h, si vous le voulez bien, pour une nouvelle émission. Bonne soirée, bonne vesperon. Gis. Ne appartenis al la skip del medus floso tiu ship famigu tion en haven en ciu haven. Navigis gi sen avatar, quiete sur la granda mar, nomigis tui la companar. La fluctuat nec mergitur nestis por gi, literatur malplacu al la perfidur, ciu perfidul. Matrosoi cae la capitan ne estis fiat su la clan, sed vera samideanar. Inclinis ili ne al lux, nec estis castor cae pollux, nec el Sodom cae Gomor. Ne similets al simpati inter monten cae boesi, nur amusigio en la far de la companar. En gi trovigis de angel, conante pri la diacel, nur amicetso en farfar amos en compar. Jean-Pierre Paul cae compagni, jen gia nura litani, cae giai credo cae declar, jen la companar. Se ec blovegis la tempest, starigis tui la amicets, giroris sam kiel kompas. Se ec minatsis la danger, cae chanceligis la esper, ec veris for de la cauchemar tui la companar. A la rendezvous del amicets, maloftis iu necest, se homo manquis sur ferdec, culpis mortopec. Sed por eterne en la mar, malplena truo restis char, li manquis plue iar post iar en la companar.
multegajn ŝipojn uzis mi, sed unu nur memoras mi, ŝipantan en tut solidar. Navigis ĝi sen avatar, kviete sur la granda mar, nomiĝis tuj la kompanar.